O le a tatou amata i le tatalo. Ieova le Atua Tolutasi Paia, matou te faanonomanu ia te Oe i lenei afiafi, auā matou te le mafaia lava o se galuega pe a aunoa ma lau afio. Matou faafetaia ua matou faamanuina Oe lo matou Atua, ona ua matou aulia mai foi lenei afiafi, matou feiloai ma si o matou atunuu pele o Samoa. Matou faafetai i le Alii o le matou taulaga o viiga, matou te faafoi atu ia te Oe i lenei afiafi, i mea lelei, i mea tetele, ma mea matautia ua e tapenaina mo i matou. Faafetai. Matou a faapea ifo i lenei pō lo matou Atua, fesoasoani mai lou Agaga ia te i matou. Ae le i agi atu le Atua le matagi o lau upu i luga o le ea, le maimoa faafofoga mai o lou atunuu, faamaluluina le Atua o matou loto, mo matou agaga, matou te taliaina ai lau upu faauuina i lenei afiafi. Faamanuia i le faafofoga o lou atunuu, faamanuia i totonu o aiga taitasi, aemaise le Alii e lau meafaigaluega, faaaoga le Atua le faatauvaa e molimoli ai le Atua lou finagalo i lenei po. Faamanuia mai le amataina o lenei polokalame faaleagaga seia oo i lona faaiuina, foi atu ia te Oe le viiga lo matou Atua. Faafetai lau Tusi Paia, faafetai lau Afioga sa tuutuulima mai i o matou tuaa aemaise o lau afio, fai le Alii ma faamanuiaga i totonu o matou aiga, nuu, ekalesia, faapea si o matou atunuu pele o Samoa. Tumau atu ia te Oe le Atua o le taulaga o le faafetai, o le viiga, Amene ma Amene. E muamua ona toe faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei vaega o le afiafi i lau maimoa faafofoga mai i lenei po. E avea lava le suafa o le tatou Tupu Silisili, tatou Alii o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, e faatulima atu ai le polokalame Toe Fausia Aiga mai Aotearoa nei i la outou auauna, ia, e tapenaina le polokalame mo i tatou lenei afiafi, ofo alofa atu ma faatalofa atu i le paia ma le maualuga o Samoa mafai foi ona faafogafoga mai lenei itula o le afiafi. Soifua manuia, malo afua i lau ua maua i le alofa silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le Lagi, fai ai foi ona tatou toe feiloai, fai ai foi ona tatou toe laulua fesilafai i luga o lenei foi auaunaga a le tatou TV, aemaise foi o luga o upega tafailagi ma so o se vaega lava o lo o faapena ona agai atu ai le tatou polokalame i lenei po. E le mafai ona faagaloina le agaga o le faafetai ona o le tautua ma le auaunaga a le tatou Remnant TV ma le tautua a le tatou Remnant Christian Radio i Samoa i le afio o le Susuga i le Faafeagaiga ia Paulo Mikaele ma le Komiti Faafoe o le tatou tautua ma le auaunaga a le tatou TV. Malo faafetai, loto tetele i le Alii, aemaise foi o se faafetai ona o le avanoa mafai foi ona maua i luga o le tatou auaunaga e fesoasoani atu ai foi lenei itutino o le tino Keriso i le maimoa faafofoga o le Au Paia ma le Au Faatuatua e le gata i Samoa a o so o se vaega o le lalolagi o lo o mafai ona au atu ai le tautua ma le auaunaga a le tatou Remnant Christian TV. Faafetai tele i le Pulega ma le Faauluuluga, ia, ma le tou ofisa mamalu, ona o se avanoa maualuga ua mafai ai foi ona tatou galulue aua lava le faalauteleina o le finagalo o le Atua. E le mafai ona faagaloina le tapuaiga si o tatou atunuu pele mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, mai lava i ona faatumutumuga seia paia ona iu. Faafetai, faanonomanu i le Alii, le afifio o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa, ae a le tapuaiga a tama ma tinā matutua o ao sinasina o si o tatou atunuu, faafetai i la outou tatalo, faafetai i la outou tapuaiga o lo o manuia ai faiva o Samoa, e le gata i Samoa, ae o so o se tuluiga o lenei lalolagi. E momoli atu foi le faafetai tele i le au galulue ma le aufaigaluega a le tatou Ofisa po o le tatou TV, faafetai mo le avanoa o lo o mafai ai ona tatou galulue faatasi aua le momoliina o le finagalo o le Atua i lenei po. E i ai le talitonuga o le a tatou agai loa i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi ona o le tatou taimi faatulagaina. Ia, Samoa alo mai, o le tatou polokalame lona lua lenei, toe fausia aiga, ia aua lava le faamalosia o tatou aiga, tatou te galulue e osi o tatou aiga, e manuia ai nuu, e manuia ai ekalesia, e manuia ai le atunuu. Ia, faafetai tele i lenei afiafi i le faaavanoaina o lou taimi aua le tatou polokalame Toe Fausia Aiga. O le vaiaso lea na tea nei sa tatou talatalanoa ai i le faavaeina o le aiga i le mataupu o le tatou lotogatasi aemaise o le tatou fausia o tatou aiga i luga o le upu a le Atua, o i lo tatou faavae papa, o i lo tatou manuia e mafai ai ona fausia o tatou aiga ina ia avea o se fale malosi, ina ia avea o se fale mautū e le mafai ona toe maluelueina pe a faavaeina i luga o le Afioga a le Atua. Ma ia faamasani tatou i le upu a le Atua sa tatou talatalanoa ai ma tatou faasoa i le la foi vaiaso. Ae faafetai i le Alii, lea foi ua tatou aulia mai lenei vaiaso, se o tatou vaavaai i le Afioga a le Atua i le talanoa mai ia te i tatou i le faavaeina o tatou aiga i le tagata o Iesu Keriso, o le Alo pele o le tatou Alii, na auina mai ina ia le fano se tasi, a ia faaolaina tagata uma ma maua le ola e faavavau. Faamasani i le tatalo, le isi lena vaega sa tatou talatalanoa ai i le vaiaso lea na tea nei i le tatou polokalame Toe Fausia Aiga, aua o i lo tatou malosiaga, o i le tatou auupega sili, tatou te manumaloina ai faafitauli o puapuagā ma faigata o le tatou savaliga, aemaise lava totonu o aiga, totonu o nuu ma alaalafaga, seia oo atu lava le auaunaga i totonu o Ekalesia, o Faalapotopotoga faapea le Malo o lo o tautua ai o tatou tagata Samoa. Lei la afiafi o le tatou Tusi Faitau e maua mai i le muamua o le Peteru, a o lona mataupu e lua, o i ina lea o le a faasolosolo atu ai le tatou polokalame i lenei afiafi, ina ia mafai ona tatou iloa lelei ma o tatou mauaa ma mausali tatou uma i le tagata o Iesu Keriso. Ma e pei o le Afioga a le Atua, lei lava se isi faitotoa tatou te saofagā ai, tatou te maua ai le ola, tatou te maua ai le avanoa i le Malo ua uma ona faavaeina e le Atua anamuā mo i tatou, seia vagana le tagata o Iesu Keriso, e fai ma faavae papa, e fai ma faitotoa, e fai mo tatou taitai i o tatou soifua ma o tatou ola, tatou te maua ai le manuia e faavavau. E fia faitauina nai fuaiupu ia se lua e amatalia ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Muamua le Peteru lona mataupu e lua, ia o le tatou tusi faitau lena. Faamanuia mai le Atua i lenei afiafi e ala i lau faafofoga i Lana Afioga Paia. O lenei, ia tuueseina e outou le loto leaga uma lava, ma le faaoleole uma, ma le taupelopelo, ma le mataua, ma tautala talaga leaga uma lava, faapei o tama meamea faatoa fanau mai, ia naunau outou i le suā susu faaleagaga e le suia, ina ia outou tutupu ai i le faaolataga, pe afai ua outou iloa e agalelei le Alii. Tama i lenei po, ae matou te le i faasoa lau upu. O oe le Atua e te silafia lau upu, fesoasoani mai i lau auauna i lenei afiafi, aemaise faauu le faalogo o ou tagata, a maea lenei feau, tumau atu ia te oe lou lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, ona o Iesu ala atu ai le matou tatalo. Amene ma amene. Faavae o tatou aiga iā Iesu. O Iesu Keriso o Ia o le tatou faavae papa. E faapei ona tatou faasoa i le lava i aso. A oo ina faavae o tatou fale i luga o le tagata o Iesu Keriso, a pesi mai matagi ma agi mai afā, o faafitauli, o puapuagā, ma luitau ma tofotofoga eseese o le tatou savaliga, e le mafai ona maluelueina. E le mafai ona i ai se mea e faapena ona faavaivaiina ai tatou. Lea la ua tatou agai mai lenei afiafi, o upu a le aposetolo o Peteru, ina ia faavaeina o tatou aiga i luga o le tagata o Iesu Keriso. O le ua fai ma alii ma faaola i lou soifua ma lou ola. O upu la ia a le aposetolo na ia tusi ma faapea atu ai i le Ekalesia, Ia tuueseina e outou le loto leaga uma lava. Tasi lea upega a le fili, Satani ma ana au, o lo o tineia ai, o lo o faaleagaina ai itutino o le tino o Keriso, o le loto leaga. O le loto palapala, o le loto eleelea. Lea ua toe aumai e e le Atua mo i tatou i lenei afiafi, Ia tuueseina e outou le loto leaga uma lava, e vaivai ai o tatou fale, e le mauaa ai o tatou tagata, ma le malolosi ai o tatou tagata faaleagaga, pe a le tuueseina i tatou o le loto leaga uma lava. E le o se upu a se perofeta, e le o se upu a se tagata, aua o le loto e afua mai ai mea uma, pei o le Afioga a le Atua, ia sili ona leoleoina outou loto, aua e tupu mai ai le amio. A tatou vaavaai la i fetalaiga a le aposetolo o Peteru, Na uma loa ona fai mai Peteru e tuuese le loto leaga uma lava, na e sosoo mai ai tua e pei ona tatou faitauina i lenei po, ma le faaoleole uma lava. Lona uiga Samoa e mafai ona ona oo mai le faaoleole ia te i tatou pe a le tuuese le loto leaga. E mafai ona oo mai le taupelopelo ia te i tatou pe a le tuuese le loto leaga. E mafai ona oo mai le mataua pe a le tuuese le loto leaga. E mafai ona oo mai le tautala i upu leaga pe a le avaese le loto leaga. O le amataga lea o tusitusiga a le aposetolo o Peteru, Lea ua toe faamanino, lea ua toe fafagu mai mo i tatou i lenei foi vaiaso, a o faavae ma toe fausia o tatou aiga i le tagata o Iesu Keriso. Tasi la lea upega le fili o lo o mafai ai ona le mautonu le tagata kerisiano, mafai ai ona le atoatoa le auaunaga, mafai ai ona le atoa le auaunaga i le Atua ona ua i ai se mea ua manua ai lou loto. Viia le Alii. Ae a moni lo tatou faamagalo, ona leai lea ia te i tatou le loto leaga uma lava. O upu ia na amata ai tusitusiga a le Aposetolo, Ia tuueseina e outou le loto leaga uma lava, ma le faaoleole, ma le taupelopelo, ma le mataua, ma le tautalatala leaga uma lava. O mea uma ia lea na faamanatu mai e le aposetolo o Peteru i le Ekalesia, ona o le faamaoni o le upu a le Atua mo i tatou i lenei afiafi. O le, o lea e i ai le agaga foi ia lea ua putiputi mai ma aumai i totonu o le finagalo o le Alii, ina ia aua ne i aafia i latou i vaega ia. Mai laia o le aposetolo o Peteru, faapei o tama meamea faatoa fanau mai, ia outou naunau, outou i le suā susu, e le suia o le upu a le Atua, ina ia outou tutupu ai. Amene. Viia le Alii. O lona uiga o le vai, o le afiafi, o le toe sasaa le fafao. O le afiafi e toe tepa ai po o mautū le faavae o le aiga. O le afiafi e toe liuliu ai le tofa, le utaga loloto, le vaai mamao, po o fea lea e faavae ai le aiga. Viia le Alii. Ae mafai ona toe maua e tatou le faavae pe a avea i tatou e pei o tama meamea faatoa fanau mai, e pei o la le aposetolo o Peteru. Ia naunau outou i le suā susu o le upu e le suia a le Atua, faapei o tama meamea. Fai la oe e faafofoga mai Samoa i lenei afiafi, o le ata faaleagaga lea o tatou kerisiano, fanau a le Atua. Po o le a le umi, fia tausaga o e tautua i le finagalo o le Alii, ia fou pea ma ia i ai le naunautaiga ia te i tatou, tatou te fia, tatou te fia inu pea i le suā susu e le suia o le upu a le Atua. O le vaega e sili ona maua mai ai i ma le faamanuiaga o le naunau, auā e tutupu ai outou, pei o la Peteru, ina ia outou tutupu ai, pe afai ua outou iloa e agalelei lava le Alii. Viia le Atua i lenei po, Samoa lou atunuu pele. Na muamua ona aumai e le aposetolo o vaega e mafai ai ona aveesea lou naunau, e mafai ai ona aveesea lou galala, e mafai ai ona aveesea lou fiainu i le upu a le Atua. Lea la ua uma ona avatu le lisi. Tuuese ia o le loto leaga uma lava. Tuuese ia o le faaoleole uma. Tuuese ia o le taupelopelo. Tuuese ia o le mataua ma le tautalatala leaga uma lava. Viia le Atua. Fai mai lea o le Afioga a le Atua, La Peteru, pe afai ua outou iloa e agalelei le Alii, ia avea outou ma e naunau, faapei o tama meamea faatoa fanau mai, e naunau i le suā susu e le suia o le upu a le Atua, auā e tutupu ai outou. Amene. Ina ua vaavaai atu i le Alii i le la vaiaso, aemaise o lenei vaiaso o tatou savalia, e leai lava se isi faavae e sili atu i luga o le tagata o Iesu Keriso e tau ona faavae ai o tatou aiga. Ae le gata i lea e pei ona tatou faasoa i le la vaiaso, ia fau o tatou aiga i luga o le, o le Afioga Paia a le Atua, faamasani le tatalo, faamasani i lou taimi ma le Atua. Auā ua outou iloa, e agalelei lava le Alii. Mai lea o upu a Peteru na ia tusi atu ai i le Ekalesia ina ua uma ona avatu le apoapoai, ina ua uma ona avatu o le lapataiga i le Ekalesia, ua outou omai faauta o, o le maa ola ia, o le, o le maa na lafoaiina e tagata. A ia outou iloa Ekalesia, ua filifilia e le Atua, o le maa e tāua lava, a o outou, ua atinae outou e pei o maa ola. O le fale faaleagaga. Mai laia o le Afioga a le Atua, e malie i le Atua ona o Iesu Keriso. Viia le Atua. Lea ua tusi atu le aposetolo o Peteru ma avatu le apoapoaiga, lapataiga i le Ekalesia, a lea ua vaavaai atu le tamaloa lea ua omai. Fai mai loa lea o Peteru, Omai, inā omai ia te ia, o ai? O le tagata o Iesu Keriso, e fai ma faavae o tatou aiga. Avea Iesu o faavae o lou aiga. Amata mea uma iā Keriso, ogatotonu mea uma iā Keriso, faaiu mea uma iā Keriso. Pei o la Peteru, Omai outou inā omai ia te ia, auā o ia o le maa ola. O ia o le maa na lafoaiina e tagata. Ae faauta, ua filifilia e le Atua, o le maa e tāua lava. A o outou, ua atinae outou e pei o maa ola, o le fale faaleagaga, Viia le Alii. O outou o le auosi taulaga paia e avatu le taulaga faaleagaga e mālie i le Atua ona o Iesu Keriso. A o vaavaai i le Afioga a le Atua ma faasoa i le la foi vaiaso e pei ona tatou talatalanoa i le vaiaso na tea nei, o le upu taua lea sa ou faitau ai ma ou vaavaai i le Afioga a le Alii. E toe faamanatu ia te oe Samoa. Ioe o ia o le maa na lafoaiina e tagata. Ioe o ia o le maa ola, ae aua ne i galo Samoa, ua filifilia oe. O tatou o e ua filifilia e le Atua. O le maa taua oe. Tatou ua filifilia e le Atua, ua atinae i tatou e pei o maa ola, o le fale faaleagaga, o i tatou o le au osi taulaga paia, e avatua taulaga faaleagaga e mālie i le Atua ona o Iesu Keriso. Viia le Alii. Afai la ua avea i tatou o le au filifilia, fai o lea ua toe faamanatu e le Agaga o le Atua ia te oe, o oe o le tagata filifilia, o oe o le tagata ositaulaga, o oe o le maa taua, o tatou o fale faaleagaga, o tatou ua atinae e pei o maa ola, e pei ona fai mai o Peteru, Inā omaia ia te ia o Iesu Keriso, auā o ia o le maa ola na lafoaiina e tagata. A ua filifilia outou e le Atua, ua tāua lava. Upu ia a le Afioga a le Atua, se o tatou faitau ina ia manino i lou finagalo Samoa, ne i matau mai faapea o se upu a se faifeau, ae leai o le upu o le Afioga a le Atua. Fuaiupu e 4, Ia outou omai ia te ia, o le maa ola o ia na lafoaiina e tagata, a ua filifilia e le Atua, ua tāua lava. O outou foi, ia atinae outou pei o maa ola, o le fale faaleagaga, o le auosi taulaga paia, e avatu taulaga faaleagaga e mālie i le Atua, ona o Iesu Keriso. Faauta Samoa i le faamaoni o le Atua. Lea ua toe faamanatu ia te oe ma lou aiga. Lea ua toe aumai mo i tatou Samoa le atunuu pele. O tatou o maaola. O tatou ua filifilia. O tatou o tagata taua. O tatou o fale faaleagaga. O tatou o le auosi taulaga paia. O le tatou tiute ma le tatou matafaioi tatou te avatu le taulaga faaleagaga e mālie i luma o le Atua. O le faamaoni lena o le Atua i lenei afiafi. E le o se faamanatu a se tagata. E le o se faamanatu a se perofeta po o se faifeau. O le Afioga a le Atua ua uma ona tusia, ua uma ona faamauina. A e faasolo la lau faitau agai i lalo o le fuaiupu e 6 agai i lalo o le fuaiupu e 7, 8, 9, 10, pei ona molimoli atu mo oe i lenei afiafi, o Iesu, o Ia o le faavae o tatou aiga. Faavae o tatou aiga ia Iesu. Aua o Ia o le taimua o mea uma, o Ia o le faataitaiga o le tatou ola faaleagaga. Lea la e fai mai ai le tagata o Peteru, o Ia o le maaola, o tatou o maaola, o Ia o le maa taua, o tatou o maa taua, o Ia o le ositaulaga, o le faalupega lea o Iesu Keriso, o Ia o le ositaulaga silisili. A lea ua faamanuia mai ai ma le Atua ia te i tatou, Avea i tatou o le au ositaulaga paia, e avatu le taulaga o le viiga e malie i luma o le Atua. Mai lea ia o upu o le tamaloa o Peteru, ua iloa e outou, ua i le tusi faauta ou te a, ou te tuu i Siona le maa tulimanu ua filifilia, ma le taua, E le mā foi se faatuatua ia te ia. Upu ia a le aposetolo na toe faaopoopo atu e le aposetolo i luga o lana fetalaiga, na ia faapea atu ai le Ekalesia, O mai, o Iesu o ia o le maaola na tuulafoaiina e tagata. O ia o le maa taua. E faauta o outou atinae outou e pei o maaola, o le fale faaleagaga, o le auosi taulaga paia, e avatu taulaga faaleagaga e malie i le Atua, ona o Iesu Keriso. Faamanatu loa e le Aposetolo, Ekalesia, faauta ua uma ona tusia i le tusi. Ou te tuu i Siona le maatulimanu ua filifilia. Ma le taua, e le mā foi se faatuatua ia te ia. O a mai lau tautinoga i lenei afiafi? O a mai oe ma lou aiga, lau auaunaga, lau tautinoga, na ofo ai lou ola mo Keriso? E i se mea ua faalavelave ia te oe ma lau auaunaga? Lea ua e faalogo i le Afioga a le Atua, e le mā foi se faatuatua ia te ia. O le faamanuiaga ua uma ona aumai e le Atua ma tuutuulima mai e le Atua i luga o aiga, aiga e faavae iā Iesu Keriso. Mai lea o Peteru, ua ia te outou o e faatuatua, o lenei mamalu. Tagata faatuatua, tagata talitonu, tagata ua taua o fanau a le Atua. Lea ua ua aumai e le Atua, ua tuuina mai e le Atua i e faatuatua lona mamalu. E te savali o lo o ia te oe le mamalu o le Atua. E te tautala o lo o atagia le mamalu o le Atua ia te oe. O lau tulai i luga, o lou nofo i lalo, o lau tu ma lau savali, o lou taoto, o lo o atagia ai le mamalu o le Atua ia te oe. Le tagata e le mā, le tagata e le solomuli le mau iā Keriso, le tagata ua faanofotupu Keriso i lona soifua ma lona ola, ma ia iloa lelei ma lagona o ia o le osi taulaga paia e avatu taulaga faaleagaga e malie i luma o le Atua. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, A o e faalogogata, viia le Alii, viia le Atua, o le maa na lafoaiina e tufuga faifale, ua avea lava lea ma maa tulimanu aupito luga, ma maa e tausuai ai, ma papa e tautevateva ai. Haleluia. Viia le Atua i Lana Afioga mo i tatou lenei afiafi. O se toe fafagu, o se toe faamanatu, o se toe tuutuu laau atu a lau polokalame, toe fausia o tatou aiga, faavae o tatou aiga i luga o Iesu Keriso, o Ia o le tatou faavae papa. A pesi mai matagi, agi mai afā, ona le afaina lea o tatou fale faaleagaga. ona le afaina lea o tatou maa taua, o tatou o maa ola. Viia le Alii, o tatou ua filifilia. Mai la i o Peteru, ou te tuu foi i Siona, le maa tulimanu ua filifilia, o le maa taua, e le ma foi se faatuatua ia te ia. Ae na o sina vaega lea si o tatou o ai, ona o lea e e seelua mai le seuga i le fetalaiga a Peteru e ala i ana tusitusiga a o e faalogogata. Lona uiga o se toe faamanatu foi lea mo tatou, o lo o i ai lava le au faalogogata. O lo o i ai lava le au le talitonu, o lo o i ai lava le au masalosalo, o lo o i ai lava le au faatalitali, viia le Atua. A o lenei po, aua ne i galo ia te oe, fai mai laia o le Afioga a le Atua, o le maa lea na lafoaiina e tufuga faifale, ua avea lava lea ma maa tulimanu aupito luga, ma maa e tausuai ai, ma papa e tautevateva ai. O e tausuai i latou ua faalogogata i le upu, na tofia i latou i lea lava mea. Le Afioga lena a le Atua mo i tatou, Samoa le atunuu pele, e avatu e aumai o tatou uma o fanau a le Atua, e manaomia le faavae o tatou aiga i luga o le tatou Alii o Iesu Keriso, o ia o le tatou faavae papa. O le faamanatu lena mo tatou i lenei afiafi, a o e tausuai i latou, ua faalogogata i latou i le upu. O a mai oe i lenei afiafi, lou aiga, Samoa le atunuu pele. Aua ne i faagaluā e tau i papa lau faafofoga i le upu a le Atua. Pei ona tatou faasoa i le lava i aso, ia faamasani i le upu a le Atua. Viia le Alii, ina ne i avea i tatou ma e tausuai, ina ne i avea i tatou ma e ua faalogogata i le upu. Fai mai laia o le tala a Peteru, na ia sii ai, na ia alaga ai, ma ia faapea atu i le Ekalesia, Talofa e, amuia lenei Ekalesia lelei pe afai o i le ola e faavavau i latou uma. Amuia i latou, taimi o le au aposetolo ma taimi o le au perofeta, o tagata vaai, o tagata latou te fesootai ma le Atua, o tagata e aumai ai ma momoli mai ai le finagalo o le Atua. Mai lea o le aposetolo o Peteru i le Ekalesia, a o outou, Ekalesia, a o outou, o le tupulaga ua filifilia outou. A o outou, o tupu ma osi taulaga, a o outou, o le nuu paia, ma le nuu na faatauina mai, ina ia outou tautau atu ona lelei, na ia valaau ia te outou na i le pōuliuli, e oo lava i lona lava malamalama e matuā ofo ai. O le lelei lena o le Atua, lea te auauna ai Samoa. O le matagofie lena o Iesu, lea e te tapuai ai Samoa. Aua ne i tuulafoaiina i tatou, Keriso, ia fai ma faavae papa o tatou aiga, leaga o Ia na filifilia i tatou. O Ia na faia i tatou ma tupu ma osi taulaga faatasi ma Keriso. O Ia na faia i tatou ma nuu paia. O Ia na faatauina mai tatou ina ia tatou tautau atu ona lelei, o le na valaauina i tatou nai le pōuliuli, ina ia oo atu i tatou uma i lona lava malamalama e matuā ofo ai. Mea lea e, e maofa le lalolagi i le tagata ua sao lona ala, ma le tagata ua faanofotupu Iesu i lona loto ma lona agaga. Po o le a le matautia o le loloto o le agasala ma le loloto o le lalolagi sa i ai, a o le tagata ua avea ma tagata fou, e ofo ai tagata. Fai mai laia o le Tusi Paia, upu a le Aposetolo nuu ese, Aua o se ua ia Keriso, o le tagata fou ia. Faauta ua mavae mea tuai, a ua faafouina mea uma. Avea Iesu o faavae o tatou aiga, aua o le manuia lea ua uma ona tuutuulima mai mo i tatou, fai ai tatou ma tupulaga filifilia, fai ai tatou ma tupu, fai ai tatou ma ositaulaga, avea ai tatou o le nuu paia. Avea ai tatou o le nuu na faatauina mai le toto o Keriso, fai i tatou ma lana fanau ina ua togiolaina i tatou i lona mafuaaga ma lona faamoemoe, ina ia tatou tautau atu ona lelei ma tatou valaau atu, o ia o le na valaauina i tatou nai le pōuliuli e oo i lona lava malamalama e matuā ofo ai i tatou. Faamanuia mai le Atua lenei po, leaga o le Atua lea na aumai i tatou ma le loloto o le agasala Samoa. E oo mai lava, e oo mai nei lava, o lo o tatou agasala pea, o lo o tatou sesē pea, o lo o tatou paʻuʻū pea, a o le Keriso lea o lo o tuutuu laau atu ai le tatou polokalame, fai ma faavae o tatou aiga, o lo o fautua mo oe, o lo o fautua mo lou aiga, o lo o fautua mo lou nuu, o lo o fautua mo le atunuu, aua o ia na valaauina i tatou, o ia na filifilia i tatou, o ia na faatauina i tatou, pei ona avatu i tatou i lona lava malamalama, ma aveesea mai tatou i le pōuliuli o lo o i ai le malaia ma le faafanoga. Faafefea ona tatou iloa? Tatou te iloa la i upu a le aposetolo. Ina ua faapea mai le aposetolo i le Ekalesia, O e na le fai ma nuu anamua, a o ona pō nei ua fai ai outou ma nuu o le Atua, O e na le alofaina, a o lenei ua alofaina lava outou e le Atua. Se i tatou o ae lelei lava le faitau o le Afioga a le Atua e malamalama ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Fuaiupu e 9. A o outou o le tupulaga ua filifilia outou, o tupu ma ositaulaga, o le nuu paia, ma le nuu na faatauina mai e le Atua, ina ia outou tautau atu ana galuega lelei, o le na valaauina ia te outou nai le pōuliuli e oo i lona lava malamalama e matuā ofo ai. O e na le fai ma nuu anamua, a o ona pō nei, ua fai ai ma nuu o le Atua. O e na le alofaina, a o lenei, ua alofaina lava i latou. O le upu lena a le Atua mo tatou lenei afiafi Samoa lou atunuu pele. E toe fagufagu ia te oe. E toe molimoli atu ia te oe i lou maota ma lou laoa, ina ia faavae o tatou aiga i luga o le tagata o Iesu. Fai Iesu ma kapiteni o le tatou folauga. Faamuamua o ia i mea uma. E foulia e ia le sa po o le la o lou sa, a o tatou folau i lenei vaitau o le soifuaga o lo o tatou i ai. Pei o upu a le Tusi Paia, tatou faalogo, tatou faitau, ua tatou malamalama, o le Atua lava na valaauina i tatou. O Ia lava na filifilia i tatou. O Ia lava na alofaina i tatou e pei ona faasoa mai ai le Afioga a le Atua mo i tatou lenei afiafi. E le gata la ua apoapoai mai Peteru, ua apoapo, apoapoai mai Peteru i le Ekalesia, a lea la ua, lea ua aioi mai, lea ua sasaa mai lona loto, lea ua tatala mai lona finagalo mo le Ekalesia, aemaise lea ua maua ai ma lo tatou avanoa o tatou o tagata o nuu ese. Faapea lea o upu a le tamaloa i le Ekalesia. Ekalesia, ou te Ai oi atu ia te outou o tagata ese ma e aumau. Ia mamao outou ma tuuinanau o le tino. O mea ia e tau ma le agaga. Fai mai isi upu o le tamaloa o lo i totonu o le Afioga Paia a le Atua, faitau lau Tusi Paia leaga ua le lava le tatou taimi. Ae fai mai le aioiga a le Aposetolo o Peteru, Ekalesia ou te aioi atu ia te outou, o tagata ese ma e aumau, ia mamao outou ma tuuinanau o le tino, o mea ia e tau ma le agaga. Faamanuia le Atua i lau faafofoga i lenei afiafi, leaga o le taua lava lea lea tatou te feagai ma i tatou i lenei taimi. Kerisiano, e malamalama le agaga i mea le tino, ae le malamalama le tino i mea le agaga. Mai lea o Peteru, ia mamao outou ma tuuinanau o le tino, o mea ia e tau ma le agaga. Faamalosi mo oe lenei afiafi, e pei ona faamalosi mai o le Afioga a le Atua, ia lelei a outou amio i luma o nuu ese. Viia le Atua. Tasi lea vaega e pito sili ona tau maualaloina ai ma tau faatauvaaina ai le finagalo o le Atua o lo o tatou auauna ai ina ua le tonu le tatou amio, ina ua le sao le tatou amio, ina ua matagā tatou amio se i tulou le faafofoga mai o si o tatou atunuu. Ina ua leaga a tatou amio, a lea ua lapatai mai ma aioi mai le aposetolo mo i tatou i lenei afiafi, Ekalesia, o outou o tagata ese, o outou o tagata aumau, ia mamao outou ma tuuinanau o le tino. Fai foi o faafofoga mai se tasi i lenei po, o lou po lenei, te faapea atu ai, Le Atua, Avatu lou ola mo oe. Ou te talia oe Iesu i lou loto lenei afiafi. Faanofo tupu oe i lou agaga. Ou te savali i lau upu moni, ma ou naunau i lau tulafono i le ao atoa ma le po. Aua e te faatali se i tatalo se tagata ia te oe, o lou po lenei, o lou avanoa lenei, o lou taimi lenei, e tatala atu ai lou loto i lou Tama, Ma e faapea atu i le Atua, Faamagalo mai au, o au o le tagata agasala, ae ou te talitonu ma faatuatua, o oe Keriso, na e maliu, tanumia, ma toe soifua manumalo mai, i le oti ma le tuugamau, ua avea oe ma tupu, ma alii, ma faaola i lou olaga, ona maua lea o lou avanoa i le malologa e faavavau. Po o le Malo o le Atua o lo o tatou tausinio i ai. Ae o nai mea ia lea ua aumai ma faamanatu mai mo i tatou lenei afiafi, ia lelei a outou amio i luma o nuu ese. Kerisiano, Samoa lou atunuu pele, leai se isi mea e sili ona tau amio tonuina ai le fanau a le Atua, ia lelei a latou amio. Viia le Alii. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e le gata ia lelei a outou amio, aua o le mea lea latou te a, fai upu leaga ai ia te outou, peiseai o tagata amio leaga outou, latou te vaavaai ai ia outou amio lelei, ona latou vivii atu ai lea i le Atua i le aso e asiasi mai ai ia. Amene. Te iloa Samoa o lau amio e fai ma molimau i le aso e faaalia mai ai Keriso. Te iloa Kerisiano o lau amio e fai ma molimau i le taimi o le faamasinoga. Viia le Atua. Peiseai o tagata amio leaga outou. Ae leai, e vaavaai mai le lalolagi, latou te vaavaai ia te outou amio lelei, Fai mai lea, ona vivii lea o i latou i le Atua i le aso e asiasi mai ai o Ia. Te iloa la a ona vaavaai mai le lalolagi e lelei lau amio, e vivii le lalolagi i le Atua. Ae a vaai mai le lalolagi e faaletonu le amio a taua Kerisiano, ona tau maualaloina lea o le Atua ma Lona finagalo. Ona o le tatou taimi, o le a faauma atu le tatou polokalame lenei afiafi. Muamua le Peteru ma mataupu e lua, o le Tusi Paia, le Afioga a le Atua, o lo o agai atu ai le tatou polokalame lenei po. Maua sou taimi, faauma le tatou mataupu, a lea o le a faauma atu le tatou polokalame lenei po. Faamai le i o tala a le Tusi Paia, upu a le Aposetolo i le Ekalesia, Ekalesia, ia outou usiusitai i tagata uma, viia le Alii. Ia outou usiusitai i tupu, po o alii, o i latou ua auina mai e ia ina ia faasala ai e amio leaga, a ia viia e amio lelei. Tagata uma, o tofiga uma, o tofiga mai le Atua, o tofiga mai le Alii. Fai mai laia o le tala a le Tusi Paia, Ia outou usiusitai atu i tofiga uma a tagata auā o le Alii, po o le tupu ina ua sili, po o alii, o i latou ua auina mai e ia ina ia faasala ai e amio leaga, a ia viia e amio lelei. Fai mai lea o le tala a Peteru, Ekalesia, auā o le finagalo lea o le Atua, o la outou amio lelei ia faalologo ai le valea o tagata o i le pōuliuli. Pei o e saoloto, ae aua ne i fai le saolotoga Ekalesia ma ufiufi o le loto leaga, a ia faapei outou o auauna a le Atua. Faauma atu ai le tatou polokalame lenei afiafi. Aua ne i galo ia te oe Kerisiano, Samoa lou atunuu pele, o le amio o le mea sili ona taua i luma o le silafaga a le tatou Atua. Auā o le finagalo lea o le Alii, o la outou amio lelei, ia faalologo ai le valea o tagata o i le pōuliuli, pei o e saoloto, ae aua, manaia ia o le vavaeina e le aposetolo o le tusitusiga, ae aua ne i fai le saolotoga ma ufiufi o le loto leaga. Pei ona tatou amata i lenei pō, ia tuueseina o le loto leaga uma lava, Aua e tupu mai ai le faaoleole, e tupu mai ai le taupelupelu, e tupu mai ai le mataua, e tupu mai ai le tautala leaga, a lea ua faauma upu a le aposetolo. Aua o le finagalo o le Atua, ia outou amio lelei, aua o lo outou amio e faalologo ai le valea o tagata o i le pōuliuli. A lelei lau amio, ua lava lena, Samoa lou atunuu pele, e faaolaina ai le tagata o i le pōuliuli. E sau ai totonu le tagata mai le pogisa i le malamalama o Keriso. Fai mai lea o le tala a le aposetolo, pei o e saoloto, ae aua ne i avea le saolotoga ma ufiufi o le loto leaga, a ia faapei outou o auauna a le Atua, ia outou ava i tagata uma, ia alolofa atu i le auuso, ia matata'u i le Atua, ia ava i le Tupu o tupu, ma le Alii o alii. Faamanuia mai Samoa i lenei afiafi. O le tatou polokalame lena toe fausia aiga. Faamasani le upu a le Atua. Faamasani le tatalo. Fau o tatou aiga i luga o le tagata o Iesu Keriso, auā o Ia o le tatou faavae papa. O Ia o le maa tulimanu na filifilia. O Ia o le maa taua. O Ia o le ositaulaga. O Ia o le Alo o le Atua soifua. Le a se upu, le a se tala ua faagaluā tauipapa i lau faafofoga Samoa, e matua atu i la outou titi faitama, le tautua ma le auaunaga a le toe fausia aiga i lenei afiafi. Ia, alofa mai le Alii. Le a foi se vaega o Lana Afioga Ua aafia ai o tatou loto i lenei po, fai lena ma viiga o le Atua. Tatou toe feiloai foi i le lava i aso muamua i le matagofie o le Alii. Ae faamanuia tele le Atua i faiva, tiute ma lavasiga ma so o se valaauina o lo o feagai ai i lenei vaiaso. Tama, a maea se galuega ona matou faapea ifo lea, Tumau lava ia te i matou le faatauvaa, ae matou faafoi atu ia te oe le viiga o le faamanu ma le faafetai, o le matou Aleluia ma le matou Osana, ona e te faaaogaina le Atua lau fanau e molimoli lou finagalo i nuu ese. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia i lau i lou atunuu tapuai mai, aemaise le Atua au auauna totofi i so o se fatafaitaulaga. Ia i ai pea le Atua lo latou malosi, lau faamalologa, Auā le Atua lo latou tutū ai matagiolo, tausiga o lafu mamoe, mo oe ma lou finagalo. Faamanuia i lenei auaunaga a le Remnant Christian TV i Samoa ma so o se atunuu o le lalolagi, ia i ai le Atua au faamanuiaga i le pulega maise le ofisa mamalu faapea lau auauna o lo o fai ma taiulu o lenei foi visiona. Faamanuia mai ona o Iesu lelei ua ala atu ai le matou tatalo. Amene ma Amene. Samoa le atunuu pele o le tatou polokalame lena, tatou feiloai foi i le vaiaso fou muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia.